Family members, welcome back to my YouTube channel once again. Moi aji bi Faith in Action te ja ase de. Aunty para Naga jati karne revelation dibo koa para he ja ase. Notun hoise koile morom para subscribe kuri kena moi la channel sabi de, hodai revelation hali thaki de aunty para. Thank you so much, family members. Bye bye. Praise the Lord. Isor ke dhanyabad dia ase, aji laga time bi bhal time dise. Isor laga atma para ki janai dise, etu bhag kuri ase. Isor laga ichha laga rasta para he dekha laga olopman koi dibo, tinta point kuri ase. Aji laga time bi revelation tu tai laga ase, ami laga nohoi. Etu Saint John 16 verse laga, Saint John 16 verse 13 te, aro Ezekiel 3 verse 16 para puri sabi. Amos 3 verse 7 laga tate ki ahibole ase, notun bacha, manu nohuna time te Pavitra Atma laga ichha ki ase, tai ki ahibole ase, ki kuri ase, aman ke information dia laga kotha ase. Sob ke janai dibole kotha toh bishi din hoise, ami nokoi na. Aji toh kobole laga rasta pa para koi dibo ase. Isor ke dhanyabad dia ase. Praise the Lord. Nagaland te jati jati jhagara nokuribole karne prarthana tagot hoina thakibole Isor janai dia ase. Ekdin toh hoshiar nokurile ekjon laga jat para ekjon laga jat te laga lagi taka taka di mara mari hoina bia manu khan para golti kuribo, bhal manu khan sob laga lagi eneka nijor nijor laga jati khan laga eneka laga bi hoi jabole rasta hobole rasta thakibo. Etu nimite janai dia ase. Etu civil war laga etu bi ahibole rasta bi hobole rasta nohobo nimite etu bi janai dia ase. Poila para koi dise. Aji toh koi dia ase. Third war laga bi olabole chance ase koi ase. Civil laga aman ekjon ekjon laga jati majo te jhagara kura laga bishi bia laga situation laga ahibole nadibole karne prarthana tagot loi na thakibi koina janai di ase. Aro Bible college khan laga student khan aro exam dibole etia toh annual exam dibole rasta ahi ase. Puri puri na last phale ahi jai ase. Aro etia first hoile Bible college te thaka khan bi Jisu atma para sob dekhi ase, jani ase. Jisu laga atma para koi dia laga koi dibo. Nisha puri thaka khan logote Isor janai dia ase. Bia bostu khai na drugs khabo, bia bostu khabo, Bible puri thaka khan logote bia atma Satan para dhuribole rasta ase. Pagala pagali olabole rasta ase. Isor laga dagor laga loina bhal para etu khan pass kurina Bible puria laga college khan etu khan kurile hawa bia laga ahina dhuribo koi ase de. Sob manu etu jane dia ase. Aro bi exam dibole time hoi ase, bacha khan annual exam puri puri na last te ahi jai ase. Kitia bacha khan para exam dina result olabo etu time te bia atma Satan para bishi plan kuri thaki ase. Eneka Satan para plan bishi dangor kurina ase. Bacha khan fail hobo, exam te fail hobo, ama baba khan para bia gali laga dia laga nukuribi koi ase. Nagalibi, bia kotha nukobi, tai khan ke mon dangor laga kotha kobi, prarthana kuribi fail hua time te. Tai khan fail hobo, mon dukh paina, depression kurina, mon bia laga khushi kurina Satan para suicide kuribole laga rasta bishi rukhi ase, bira ase. Satan para bishi eneka Satan para youth khan ke harai dibo, bia kuri dibo, plan kuri jaise de. Sob Isor atma para janai dise, dekha dise. Satan plan toh etu bhangi dibole, rasta kuribole. Ama baba khan bhal para prarthana kurina bacha khan logote hoshiar kurina thakibole. 3 days fasting bacha khan ke bi loina parile kuribi, eten hoile bi Pavitra Atma laga ichha laga rasta toh etu kuribole dibole mon. Tai laga atma para manu kun bi harai dibole mon nai. Suicide kura laga Nagaland te bishi hobole aro ase koina koi janai di ase. Jisu laga kotha para koi di ase, sob manu bhal para huni kena etu palan kurile bhal hobo kena prarthana kuri thaki na atma bachibole bi, mangso bi bachibole etu khan laga side kuribole karne rasta kuribi koina janai di ase. Praise the Lord. Praise the Lord.